David Mudong waco ni jo man onongo tye ka bito kwir ki ladit Simon Tolit Akeca i dyewor. I kare meno, kimiyo lok meno cucut bot abili me Omoro ka gin gucito kunu ka gumakogi woko. En dong bene owaco nying jo ma gin gumako ni en aye obedo Moses Kibuka ma tye ngat ma dwoyo mutoka i Kampala ki Flavia Pio. So dano aryo-ni me NUP ni ingeyo wan macalo security wapeke ki peko jo moni me bino ka cwako candidates ma megi ento peko acel aye tye ni gitye ka tiyo tic ma megi ma lubbe ki cik ma nongo lapeny enene. En bene medo ni i kare ma gin gutimo kwed matut, gunongo ni kara jo man bene gubedo ka poko cente ki lukin gang macalo yo acel me wilo kwir ki botgi. Cawa ma Bobi Wine obino omoro kany, jami weng obedo maber. Ento oo cawa aryo me dyewor, wan wanongo ni lucwak nup mukene onongo dok pud gitye ka timo kampen ma onongo gin gitye ka poko cente bot dano i dyewor lubbe kine cawa aryo me dyewor. So tim ma megwa ma tye on ground ocito omakogi okelogi kany. Okay? Ma dano acel en owaco ni en ebedo ladwo mutoka Kampala, then dano acel obedo latin kwan me IUIU ma en tye ka timo law. Wilo bol kwir i Uganda tye bal ma pen cik me Uganda pe cwako. Ngat ma kinongo ni otimo man romo bedo i buc ma lubbe ki wel mwaka ma langol kop ongolo.